أعلمنا وبه شيخنا بسر أسرار الفاتحة إلى حضرة النبي، إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا والمسلمين خصوصا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Kita menjelasakan anu nah, buku yang hanyar ini nah, yang Aswaja ini. Jadi yang di bagian itu tuh dapat barataan lah. Insya Allah dapat barataan. Fikih sabuting, yang ini sabuting, jadi dua buting. Jadi itu jar yang menyumbang digratisakan ya, itu. Yang keduanya. Yang Salawat Cinta Insan Aswaja ini adalah rangkuman pelajaran sifat 20 tiap malam Salasa yang sepanjang tahun yang kita jalanin ini nah. Nah, rangkumannya. Maksud rangkuman itu, mun pian handak mutalaah, membaca-bacai di rumah, nah, maka nyaman membacai bahasanya bahasa kita, tulisannya tulisan kita jua. Kenapa disebut salawat sedangkan isinya tentang tauhid? Nah, karena tauhid kah, fikih kah, tasawuf kah, seluruhnya itu hakikatnya adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya kita mempelajari tauhid, mempelajari fikih, mempelajari tasawuf, sebenarnya tujuannya satu, handak baparak lawan Nabi. Urang yang baparak lawan Nabi, asal bujur parak, dibukakan Allah dengan sebuah kebahagiaan dunia akhirat, yaitu melihat. Jadi urang parak nintu cagar malihat. Nah, apabila sudah malihat, maka inilah yang disebut hakikat salawat. Yang sabujur-bujur salawat nitu nangapa? Malihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kada mungkin kita malihat apabila kada parak. Kaitu anunya, logikanya tuh. Jauh mengaku melihat, mau pang. Siapa yang jauh? Jahil tentang sifat 20, jauh lawan Nabi. Jahil tentang fikih, bodoh kada bisa. Padahal badiam di tengah kota, lain mun bakawan lawan Tarsan di tengah padang rimba kada apa-apa. Pahirian banar. Bila jua ada baamal ibadah, sombong. Kada belajar tasawuf pang. Nah, maka urang nang kaya ini jauh lawan Nabi. Bila inya bapadah parak, itu ngarannya pangakuan. Nah, maka wajar saja judulnya disebut Salawat Cinta. Karena kita cinta, handak baparak. Itu maksudnya. Dan hanya dengan cinta kita salamat pulang. Jadi urang yang kada salamat itu urang yang kada cinta lawan Nabi. Karena inya kadada bisi cinta, lalu engganlah baparak. Nah, kaya apa cara baparak lawan Nabi? Balajar sifat 20 tauhid, balajar fikih, nang kaya malam ini, insya Allah kita fikih mulai. Balajar tasawuf, dasar-dasarnya nang kaya malam Sabtu di Al-Liqa nintu nah. Inilah itikat Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka ulun sebut di sini aswaja. Ciri khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, mudah-mudahan imbah walaupun tuntung sakilas pandang sifat 20 karya Habib Usman ini, mudah-mudahan kita dihukumi, dianggap ulih Tuhan parak lawan Nabi, ya kalo. Nah, dan dengan parak itu mudah-mudahan dibukaakan hijab malihat lawan sidin. Nah, di sini yang penting kita jelasakan setumat. Itu nah halaman 24 bab 3. Halaman 24 bab 3. 24 ya. Halaman 14 lah. Mata ulun jua nih. Halaman 14. Bab 3 halaman 14. Dalam kotak ganal nitu nah. Istighna artinya Allah tidak berhajat, dalilnya wajib, wujud, mustahil sidin itu tidak ada. Nah, itu cara membacanya. Qidam, mustahil sidin itu baru. Jadi jangan sampai salah paham pian, wujud itu artinya tidak ada aja. Tuh pian baca judul-judul di atas tuh ada wajib, ada mustahil. Ya kalo? Jadi ini ngarannya karingkasan. Arti karingkasan itu wujudnya itu kada diartikan. Tapi yang diartikan bahasa Indonesianya adalah yang mustahilnya. Nah, saking ringkasnya tuh ya kalo. Paham lah pian? Memang kan harusnya wujud dalam kurung ada. Ya kalo, mustahil tidak ada. Cuma karena ngarannya karingkasan ya kalo. Nah. Jadi wujud, mustahil tidak ada. Jadi yang mustahilnya tuh Arabnya kada ditulis, langsung arti Indonesianya. Ujar urang wahini to the point. Nah. Jangan pian salah huruf, nomor 1, satu jua lawanannya, nomor 2, dua jua. Nah, itu yang perlu diperhatikan. Lalu di sini yang hendak dijelaskan masalah tentang adab kita bersalawat kepada Rasulullah. Itu di halaman, pian bukai aja, tatamu aja. Halaman 28. Nah. Sebelumnya nintu fadilat bersalawat kepada Nabi kita. Fadilat bersalawat kepada Nabi kita tuh ada, pian baca saurang ja tuh, kada usah ulun bacaakan ya lah. Katuhukan bacaakan itu. Baca saurang ja sambil barabah-rabah di rumah. Bini di higa, bapak. Nah, 41 fadilat bersalawat kepada Nabi kita nitu, setiap satu nitu ada hadis Rasulullahnya. Jadi diambil dari hadis Rasulullah, kada yang mangarang-ngarang tuh. Ulama jua yang menulis ini dalam kitabnya, ada kitabnya situ tulisakan tuh nah. Nah, lalu apabila kita katuju bersalawat kepada Rasulullah, lah, katuju bersalawat kepada Rasulullah. Bila katuju berarti katuju membulik-buliki ngarannya ya kalo, marancaki dan membanyaki. Nah, maka ini secara garis ganal dulu urang nintu dapat syafaat Rasulullah. Apa yang dimaksud dengan syafaat? Mati beriman. Itu maksud syafaat. Napa garang syafaat nintu jar? Mati baiman, mati tabawa iman. Mati tabawa iman ini napa garang pulang jar? Iya, husnul khotimah. Nah, husnul khotimah adalah mati membawa iman. Kenapa sampai bisa mati membawa iman? Karena dapat syafaat Rasulullah. Kalau kita mengandalkan amal ibadah kita, rasa jauh. Banyak kekurangannya, banyak kada ikhlasnya. Maka kita salah satu cara supaya mati beriman, mengharap syafaat Rasulullah. Nah, cara supaya dapat syafaat Rasulullah, memperbanyak salawat kepada sidin. Nah, bahasa sederhananya, urang katuju basalawat, matinya baiman, masuk surga, salamat dari api naraka. Nah, Siapakah urangnya? Awam kah urangnya? Awamul awam kah urangnya? Kada bagaduh nini, karena nini wilayah syafaat ngarannya. Arti syafaat tu sidin manulungi, kada malihat identitas urang tersebut, kada malihat muha urang tersebut, yang penting sidin manulungi. Nah, itu ngaran syafaat. Kayapa caranya tadi? Katuju membaca salawat. Sakurang-kurang membaca salawat, sakurang-kurang 10 kali. Ya kalo? Nah, labih pada 10 rasa kadada lagi sako. Ada ai ujar pian. Nah, sebanyak-banyaknya pang kada terbatas. Cuma ujar para ulama, kawa dipadahakan urang tersebut memperbanyak salawat apabila mencapai 300. Sudah kawa dipadahakan man aktsara, barang siapa memperbanyak, jar Nabi dalam salawat, dalam hadis-hadis Rasulullah tu nah, man aktsara, barang siapa memperbanyak, batas mana memperbanyak? Sampai 300 kali. Pian 1000, labih sudah. Di sini pun dipadahakan hanya salawat dan membaca Al-Quran yang bapahalanya nintu pasti, gitu nah. Yang pahalanya nintu pasti ada. Lain dari itu tergantung keadaan hati kita dulu dilihati Tuhan. Kita sembahyang, kita baamal-amal yang lain tuh. Lalu dilihati Tuhan dulu keadaan hati. Bila hatinya sudah buruk, maka amal ibadah yang baik tadi taumpat buruk. Kadada pahalanya. Tapi kalau membaca Quran, kenapa pasti bapahala? Karena membaca Quran ini kita mengikuti, makanya disuruh mengikuti lawan mushaf Qurannya nintu nah. Jangan model kaya piragah apa, hapal kada jua kisahnya nih. Nah, katuju mengikuti. Kenapa? Karena ada kalanya kita nintu, muntung kita mengucapkan Al-Quran, dinyaringi, lalu ria. Kada diterima di muntung, cuma diterima yang tangan mengikuti Quran ini pulang. Nah, oh, yang tangan ini ria jua, mata pulang melihat tulisan Al-Quran diterima. Mata memandang nini nah. Nah, makanya membaca Al-Quran pakai mushaf, pakai tulisan Quran, itu pasti diterima. Karena kada mungkin babarataan mata ria misalnya melihat Quran tadi nih. Ya kalo? Oh, matanya ria, talinganya yang mendangar. Nah, pintangan talinga itu pulang yang menyelamatakan lalu diterima inya membaca Quran tadi. Paham lah pian nih? Nah, itu pintangan Quran yang dibaca, makanya pasti bapahala Quran nintu. Nah, ini ujar para ulama nang kaya itu membuat Al-Quran. Nah, sedangkan salawat nini pang, salawat nini biar ria tetap diterima. Kenapa? Karena Allah membesarkan, menghormati, mencintai akan yang disalawati ini nih. Nah, pasti diterima. Mun kita aku ria aja aja baca salawat, kada pintar ngarannya. Ya kalo? Kada pintar. Mencari yang minimal, urang maksimal kawanya. Nah, lalu salawat ini bila sampai kawa 1000 kali sehari, sampai kawa 1000 kali sehari, mudah-mudahan istiqamah 1000. Supaya kawa istiqamah, cari yang paling handap. Sallallahu ala sayyidina Muhammad kah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah? Supaya kawa 1000 tu, tuntung 1000 tu nah. Karena ujar Nabi, kada mati kecuali malihat surga dulu di dunia ni jua. Han? Kadalah untung banar. Apabila umur kita sudah 70 tahun, kada lawas jua lagi 1000 kali tu sehari. Kada lawas. Paling berapa bulan lagi? Jaka ibarat umur 70 sebulan. Misal tu ya, kalau umur sudah 70 tahun, rugi kada sampai 1000. Kada lawas lagi membaca itu. Nah, lain mun pian umur 17, ada mungkin harapan lawas membaca 1000 nintu. Itu pun umur kada babau jua. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Umur 90 tahun. Nah, ai gasaknya sudah nintu 1000 kali sehari. Yang lain kada usah dulu. Itu dulu 1000 tuntungakan dulu. Nah, tapi lima waktu tetap digawi. Apa kada basambahyangan? Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kaina dulu urusan yang lain. Aku isuk cagar mati itu. Nah, itu pikiran kita mun sudah umur 90 tahun tuh. Kada lawas kita maamalakan yang 1000 tuh, kada lawas. Nah, apabila kita bujur-bujur Membaca salawat katuju lawan Nabi ini, membaca salawat dapat syafaat. Kayapakah caranya? Ria kah? Kada ria kah? Kayapakah caranya? Baadab kah? Kada baadab kah? Insya Allah dapat syafaat tetap. Nah, cuma ada yang lebih tinggi dari syafaat. Apa itu? Malihat sidin di dunia ini jua. Itu lebih tinggi dari syafaat. Kenapa? Sebab inya kawa memberi syafaat kena. Orang yang melihat akan Rasulullah di dunia jua itu dapat wilayah, dapat maqam. Nah, siapa yang diberikan Allah keistimewaan seperti ini? Nah, orang yang mutabaah zahiran dan batinan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayapa caranya mutabaah zahir dan batin? Caranya dua aja, baparak, mudah-mudahan kawa melihat, itu aja. Baparak itulah yang disebut mutabaah zahir. Melihat itulah yang disebut mutabaah batin. Kayapa caranya baparak? Makanya ujar guru bahari, Aswaja nintu bailmu orangnya, alim, hanyar kawa dipadahakan ahlu sunnah wal jamaah. Alim pintangan mana? Sifat 20, paham. Fikih, paham. Kada mesti harus paham sabarataan pang, yang tapakai-tapakainya haja. Tasawuf paham. Maka disebut Aswaja ngarannya urang nintu. Ahlu sunnah wal jamaah. Pahamnya nintu yang penting dulu. Bila sudah paham, lalu mau manggawi, barakat Allah manulungi. Maka disebut urang parak ngarannya lawan Rasulullah ini. Nah, urang parak ini dipadahakanlah oleh para ulama mutabaah zahir kepada Rasulullah. Amun sudah parak, tinggal lagi kita baisi kesadaran. Ujar kita, contoh kita baudu nih lah. Baudu ni pas sudah. Pas sudah, pas pintangan mananya? Pintangan tiga. Tauhidnya pas waktu kita baudu. Napa tauhid pas tuh? Ikhlas. Tata caranya pas, fikih. Nah, imbah nintu pulang, kita kada marasa harat waktu itu. Tasawuf ngarannya. Waktu baudu nintu nah, kada marasa harat, kada marasa saurang yang baisi kalabihan pambagusnya, kada. Nah, waktu baudu ada tiga nintu. Maka orang ini disebut dekat dengan Rasulullah. Nah, bagaimana mutabaah batinnya, sedangkan yang parak tadi mutabaah zahir. Nah, ada di hati sebuah kesadaran. Ada di hati sebuah kesadaran. Yang baudu nini nah, yang isinya tauhid, fikih, tasawuf nini nah, lain akhlakku, tapi akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebuah kesadaran aja. Sebuah kesadaran, ini akhlak pian. Yang ikhlas ini nah baudu nah, pun pian. Yang bujur tata cara baudu ini nah, akhlak pian. Inilah yang disebut dasar-dasar mutabaah batin kepada Rasulullah. Maka urang nang kaya ini cirinya dua. Lah, yang ada di dirinya memasang mutabaah zahir dan batin kepada Rasulullah. Pertama, waktu inya baudu tadi kada pernah ada baisi parasaan marandahakan lawan urang lain. Itu contoh baudu. Kias pulang contoh sembahyang, contoh berbuat baik seluruhnya. Nya kada pernah marasa harat pada urang. Kenapa? Karena yang harat nintu jadinya Rasulullah. Aku haja hina, mun aku hina, masa aku mahinakan lawan urang yang urang, sedangkan saurang hina jua. Sesama hina dilarang mahina. Kan gitu anunya, kaidahnya. Malihat dulu lawan kelebihan urang. Oh, jar kita. Sidin pang. Contoh pulang misalnya kita nah, ada baisi di akhlak hati sabar, syukur, pemaaf. Nah, seluruhnya itu kita sadari bahwa sifat-sifat yang bagus-bagus nintu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain akhlak kita. Selamanya kita kada pernah baisi. Kenapa? Karena kita nini wahidiyah. Wahidiyah nini diambil dari wahdah. Semalam, ingatlah pian. Nah, maksud wahidiyah ini satu jua. Nah, itu. Haratlah kita, kada harat, yang harat tu urang. Nah, itu dasar tu. Paling dasar sudah nang kaya itu. Keadaan hati. Nah, apabila kita mau nang kaya itu mamasang pasangan hati atau masyhad di kita. Masyhad hati tu nah, pandangan hati nang kaya itu, baudu kaya itu pandangan hati, malihat lawan kelebihan Rasulullah, malihat lawan keistimewaan Rasulullah, tapi bujur dulu gawiannya. Nah, bujur dulu gawiannya. Makanya kada kawa bungul ini. Hah, takasar sedikit ya kalo. Kada kawa jahil. Ini yang salah-salah nih banyak banar, sambil baruku nah salawar handap. Bah, ditagur oleh yang anak, kenapa pian salawar handap, Bah? Maka pian sudah bejanggut atas bawah panjang. Nur Muhammad tahulah aja. Luput nang kaya itu. Yang Nur Muhammad nintu alim urangnya. Nah. Imbah disambati urang, sarik sidin. Lain ternyata Amat sakalinya sidin nih. Si Amat. Kada pernah orang yang dekat dengan Rasulullah, apalagi sampai sudah melihat akan akhlak Rasulullah, mahinaakan lawan makhluknya Allah. Kenapa? Karena mahinaakan itu bukan akhlaknya Rasulullah. Dan apabila kita yang dekat dengan Rasulullah ini dicaci, disambati, kita kada tersinggung, apalagi sarik. Sebab bila kita tersinggung, sarik, maksudnya kada sabar nih. Berarti waktu itu kita jauh lawan Rasulullah. Kenapa disebut jauh? Akhlak sabar pun sidin tu kadada di diri kita, berarti jauh ngarannya. Kita pamalar, jauh dengan Nabi. Nah. Biar aja kada papa kita disambati urang, dihina urang, kada masalah. Yang penting aku lawan Nabi parak. Bukti parak, aku malihat akhlak sidin ada. Nah, itu tuh. Malihat akhlak sidin. Jangan sampai akhlak sidin tuh kadada di diri kita. Sabar, pemurah, pangurihingan. Ayu ja kaya apa haja bamasalah ini segala macam, tatap ja takurihing. Kada hakun akhlak Rasulullah tuh kada kalihatan, ditimbulakan akhlak urang. Nah, sebagian adab. Jadi ada dua lah. Ada salawat, dapat syafaat. Ada mutabaah zahir batin, dapat wilayah. Nah, dua tuh. Lalu orang yang sudah mutabaah zahir dan batin kepada Rasulullah, mereka pun katuju bersalawat. Dan ada adabnya. Maka mun adabnya dijalankan, nah ini yang disebut derajat ngarannya. Bukan hanya sekedar hasanat. Nah, adabnya itu nah. Handaknya halaman 28 paling bawah tuh. Handaknya berhadap hati kepada Allah Ta'ala. Handaknya berhadap hati kepada Allah Ta'ala waktu bersalawat. Maksudnya berhadap hati itu nangapa? Hanya melihat kebaikan sidin. Yang lain dari kebaikan Allah tuh kadada. Nih, adab bersalawat nih. Lain dari Allah tuh kadada. Allahumma, sudah kadada yang lain tuh, Allah aja yang ada. Maksudnya hanya kebaikan sidin. Paham ja lo pian tuh sudah. Dan kenapa kita mau membaca salawat? Sebab menjunjung perintah sidin. Nah, maka di situ dalam kurung ikhlas. Malihat kadada yang lain kecuali hanya Allah, kebaikan sidin yang nampak. Imbah nintu pulang, kenapa mau menggawi? Kita periksa hati kita. Kenapa bersalawat kepada Nabi? Handak ini kah, handak itu kah, handak ini kah, walaupun banyak fadilatnya tuh ya kalau nah. Kada. Satu aja tujuan, menjunjung perintah Allah. Ini suruhan Allah bersalawat nih. Allah menyuruh. Caka kita tulah misalnya mengatuk rumah Tuhan, misal. Ini misal aja pang, Maha Suci Allah lah berumah ya kalau. Nah, ketuk tuk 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 tuk, dibukai sidin lawang. Nengapa jar sidin. Misal nih nengapa. Nak sugih kah nyawa? Kada, jar kita. Nyawa ni pina garing handak sihat kah? Kada. Nyawa ni bamasalah banyak, handak keluar dari masalah kah? Kada. Bah, nang napa? Ulun handak sabuting haja nah, sampaikan salawat ulun kepada kekasih hati ulun. Pahamlah pian? Nah, itu aja. Sampaikan salawat dan salam kepada kekasih hati ulun. Itu aja. Padahal urangnya garing nih, miskin nih. Nah, itulah yang disebut ikhlas. Kadada basalawat ngini maunting handak manyamani kepentingan pribadi kita. Kadada, murni handak bahubungan lawan Rasulullah. Nah, ini darajat ngarannya. Bah, ngalih banar nang kaya itu ja. Aku ni handak basalawat ni supaya badagang rami. Iya kalo? Kada papa, bujur aja jua, kada salah jua. Ini kan tentang darajat, nya kada bapaksaan kita. Inggih, baturun sadikit. Kan fadilatnya banyak ini nah. Lancar rajaki, kabul hajat, ya kalo. Nah, kada papa, ambil yang situ aja sudah, dapat syafaat kena kita, masuk surga. Nah, ambil nyaman aja yang sudah, kada ngalih-ngalih. Iya kalo. Tangalih sedikit membahas ini nih. Makanya orang bahari membahasnya tiga mata aja. Kita nih beratusan mata di sini. Serta membesarkan hak Nabi dan menghadirkan pada hatinya akan nur Nabi dan kebesarannya, dan sebab jasanya sampai kepada kita oleh segala kebaikan, baik kebaikan dunia maupun kebaikan akhirat. Maksudnya nang apa? Jadi imbah kita katuk tadi lawang, dibukai, ho, nyawa nini maka garing, jar Tuhan ni lah. Ini ilustrasi haja lah. Nah, jangan pian model kaya sentimen kaya itu mendengar. Ini ilustrasi haja. Jadi jar Tuhan, nyawa ni maka miskin, kada sugih kah? Periksa dulu bujur-bujur. Handak semata-mata handak berhubungan lawan Nabi haja kah? Jar Tuhan nih. Kadada kah maunting sagan nyawa? Kadada Tuhan nih, ulun handak lawan Nabi haja berhubungan. Ini nah, sampaikan salam ulun kepada Rasulullah. Berikan kesejahteraan, keselamatan untuk beliau. Itu haja. Diri nyawa pang kada dipikirakan kah? Napa garang alasannya nyawa kada mamikirakan diri nyawa, tapi mamikirakan Rasulullah? Oh, karena Rasulullah tu layak, wajar dibesarkan, wajar dihormati. Sebab diri ulun dan seluruh alam semesta ini bajasa lawan sidin. Seandainya sidin kadada, sidin tu kadada, maka ulun dan alam semesta ni kadada. Maka yang paling bajasa sebenarnya, yang paling layak dibalas jasanya adalah sidin. Nah, itu. Mun ulun ni kada papa. Weh, ya Tuhan nih. Amun bujur nang kaya itu nyawa pahatian, nah kupadahi nah. Tapi ini badidiam haja lah. Ya Tuhan, badidiam haja. Bila nyawa nang kaya itu, nyawa kaya itu pahatian basalawat lawan kakasihku. Ini kakasihku jua, kada hanya kakasih nyawa pang. Ya Tuhan, kakasihku jua nini. Nah, maka salawat yang engkau ucapkan nintu kubalas dengan balasan yang bacai pian dari 1 sampai 41. Nah, paham lah pian nih? Nah, itu tuh kubalas dengan 1 sampai 41. Ya kalo? Nah, imbah nintu pulang 1 sampai 41 lah kubulikakan ka nyawa. Dan salawat itu pun kubulikakan ka nyawa. Kesejahteraan, salam, salamat kubulikakan ka nyawa. Karena kakasihmu itu ya kakasihku jua. Sudah hibak orang nintu lawan kesejahteraan dariku. Kubulikakan ka nyawa. Manfaatnya tuh kubulikakan ka nyawa. Tapi badidiam haja pang. Nah, paham lah pian nih? Jadi orang yang menghubungi akan Rasulullah dengan bersalawat, tapi dengan adabnya yang kayak ini tadi lah. Nah, adabnya kayak tadi. Makanya dapat dari seluruh apa yang disampaikan oleh Nabi itu kepada dirinya. Kenapa kayak bisa kayak itu aja? Allah handak. Ya kalo, ngalih ai ngaran Allah handak tuh, terserah sidin ai. Nah, di antaranya coba nomor 41 tuh nah. Menempati kedudukan seorang guru pembimbing untuk sampai kepada Allah. Nah, katuju membaca salawat. Akhirnya dibukaakan hijab ma'rifat kepada Allah. Nah, mun kaitu baca salawat aja kada kawa mun bungul. Jahil kada kawa. Belajar dulu sifat 20, fikih belajar, tasawuf belajar, lalu basalawat dengan cara adab niat yang kaya tadi. Nah, maka itulah yang disebut dengan hitungan-hitungan tertentu. Maka dipadahakanlah salawat ini jadi guru bagi kita untuk sampai kepada Allah. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Jadi, kanapa garang Rasulullah tu dibari salawat, dibari salam dari kita? Wajar sidin dapat, paling bajasa pang sidin. Yang maranakakan kita mama abah, bujur ai. Cuma mun kadada sidin, kadada mama abah. Ayo. Nah, kita makan nasi kanyang lah, sabab makan nasi kanyang. Nah, mun kadada sidin, kadada nasi. Ayo. Kita kawa bahinak ada udara. Nah, mun kadada sidin, kadada nur sidin, maksudnya kadada udara. Kita kawa bajalan ada batis. Mun kadada nur sidin, kadada batis. Nah, berarti siapa yang paling bajasa? Banyak ai sambatannya, makanya disebut wahidiyah, tetapi hakikatnya wahdah. Nah. Nah, mamujurakan ikhlas dulu mun handak darajat. Cuma mun kada kawa nang kaya ini, gampang ja sudah. Handak yang batingkaung baca salawat, payu ja situ. Dapat syafaat aja ya kalo nya. Kanapa jar batingkaung kada apa-apa, nya bauyuh ampih saurang aja ya kalo. Nah, batingkaung baca salawat, uyuh ampih saurang aja jua. Kada masalah nggih. Nah, baca salawat, ambil, pilih, nukar tasbih yang paling ganal kaya bigi kaminting. Kuliling pian pasar, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kada apa-apa. Ria tu pian sengaja, kada masalah. Nah, saking kehebatan salawat ini. Nah, bisa menggawi saku pian nih. Nah, ini yang adabnya nih ulun kupasakan secara sederhana zahirnya haja. Mun talalu kuyak badarahan kaina. Nah, itulah. Yang penting kita banyak-banyak baca salawat. Banyak-banyak baca salawat. Nah, amun kawa, di samping basalawat, kita camkan di hati baisi cita-cita. Apa cita-cita kita? Handak mutabaah kepada Rasulullah zahir dan batin. Apa garang mutabaah tu zahir batin? Handak baparak dan malihat. Kada gampang-gampang. Mun parak malihat, basalawat pulang. Aduh. Wallahu a'lam. Yang terakhir di situ ada paling akhir salawat, dua buah salawat. Nah, tu ulun ijazahakan kapada yang hadir di sini sabarataan. Nah, pian tarima ja nintu. Pilih ja pian salawatnya yang mana handak. Ini salawat ni sudah populer banar sudah. Tahu ja pian sudah salawat ini. Nah. Pengarangnya di atas tu nah. Fadilatnya di bawah, salawatnya Arabnya nintu. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa man sahiba bil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. 100 kali sehari semalam. Kada kawa tu tunai 100, 20, 20, 20. Lima waktu misalnya. Atau handak sembahyang 20, handak sembahyang magrib 20, handak sembahyang asar 20. Ditutal seharian ja 100 jua. Oh, kulir yang di atas tuh, yang di bawah. Tapi sama pada tiga baris tuh nah handapnya. Jadi pian ramung memilih nih ya kalo, sama ukurannya. Mencari tahandap udah kawa nih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq an-nasiril haq an-nasiri lil haq bil haq lil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Nah, pengarangnya di atas ada, fadilatnya ada, pian baca saurang itu. Mudah-mudahan kita berada di jalur salawat, ya kalo. Nah, katuju basalawat lawan Nabi. Jikir pang ja, tetap ai dibaca. Cuma di hati kita ada kasadaran, jikir itu akhlak sidin, salawat ngarannya. Paham lah? Basadakah pang, tatap. Tapi kita sadar, ini akhlak sidin, ini yang salawat sabujur-bujur asli salawat. Jangan sampai kita basalawat hanya di muntung, basadakah kada mau. Basadakah jua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, dicilingan nih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyadang ada pang bacanya di sini, salawat menempati sedekah. Baca pian situ tuh. Di antara nomor 1 sampai 41 ada bacanya di situ, salawat menempati sedekah. Tuh nomor 13 baca. Menempati tempat bersedekah. Alhamdulillah, jar pian pas banar nih. Ada cilingan, kada dibuat kada duitnya. Tangan aja gini nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham lah pian nih? Tumbur malaikat melihat tuh, lucu aja situ malaikat dengan cara. Nah, kita masuk ke fikih lah, setumat nah, barakat nah. Jadi yang mengarang fikih ini urang kita jua, ulama bahari, urang Alabiu, Haji Muhammad Sarni bin Haji Jarmani bin Haji Muhammad Siddiq Al-Alabiu. Nah, bila pian urang Alabiu, misalnya ngaran pian Ahmad, Ahmad Al-Alabiu, buati jua Al, kada ngalih. Tapi Al-Alabiu, jangan Al-Idrus, Al-Alabiu. Kada gampang-gampang Alabiu pian. Padang hintalu, ya lah. Ini nah ulama besarnya nah, urang Alabiu. Yang halaman 3 nintu kata pengantar ulama-ulama sejaman lawan sidin haja. Nah, baca masing-masing ja nintu. Nah, halaman 4 kita bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa syara'a lana asy-syara'i'a wal ahkam. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sayyidil anam wa misbahidz dhulam wa ala alihi wa sahbihi a'immatil a'lam, amma ba'd. Maka ulih karena, nih, sidin saurang nih curhat nih. Maka ulih karena berhubung dengan keadaan para penduduk di kampung saya, ujar sidin, ngaran kampungnya Sungai Tabukan. Mulai mereka itu ingin belajar ilmu fikih. Ilmu yang wajib dipelajari di dalam agama kita. Dan setelah saya cari kitab apa yang patut diajarkan, yang sesuai dengan paham mereka, dan saya dapatilah inilah kitab yang bernama Irsyadul Anam, karangan Al-Allamah Said Usman Batawi. Itu dulu asalnya sidin cari-cari kitab sidin banyak, puluh-puluhan lamari. Yang mana yang cucuk? Tatamu ngaran kitab Irsyadul Anam, karangan Habib Usman Batawi. Tetapi oleh karena bahasanya memakai bahasa Melayu, Betawi, banyak tiada dimengerti. Maka saya usahakan menyusun risalah ini yang hampir sama isinya dengan kitab tersebut, jar sidin. Saya ambil isi kitab ini dari bermacam-macam kitab, baik kitab bahasa Arab maupun kitab Malayu. Mudah-mudahan memberi faedah bagi setiap yang ingin membacanya. Amin. Nah, penting banar mukadimah dibaca nih. Dapat doa pengarang kita. Nomor 5, halaman 5 tuh nah. Babut Taharah. Karena fikih ini mun bagusnya, karena fikih ini kadang bisa praktik tangan ya kalau. Karena mun ada panitia apa nih mikrofonnya tuh, nah ada kayak ini aja lah ya nah, ya lah. Yang pakai kayak ini nah. Ada aja sih nah. Ulun kada talihati tadi. Ya kalau. Jadi kalau pina ulun handak basilat-silat kan, jadi ini nah ya kalau kawa melapas nih. Inggih. Bab bersuci. Arti taharah. Taharah tu secara kata bersuci. Artinya itu pada syara ialah, arti syara tu secara syariat. Napa garang arti taharah nintu atau bersuci itu? Ialah memperbuat barang yang mengharuskan sembahyang. Nah, maksudnya manggawi, apabila pekerjaan itu digawi, kita boleh sembahyang dan sebagainya, atau boleh membaca, boleh mengambil Al-Quran, boleh menjapai Al-Quran, boleh menyentuh Al-Quran misalnya. Nah, maka maksud bersuci itu adalah menggawi sesuatu yang bila sesuatu itu digawi, kita jadi kawa sembahyang dan sebagainya. Seperti apa? Berwudu, mandi, tayamum, dan menghilangkan najis. Nah, maka berwudu itu bagian dari bersuci. Mandi, tayamum, menghilangkan najis, termasuk istinja ngarannya, termasuk bagian dari bersuci. Maka air yang sah dipakai untuk bersuci, baistinja, arti istinja tu babasuh utuh lungur imbah bakamih, lawan babasuh bagian di balakang nintu imbah bahira. Istinja ngarannya, atau baudu, atau mandi wajib. Nah, maka air yang sah dipakai untuk bersuci semua itu adalah tujuh bagian. Nah, bila lain dari tujuh nintu, kada tamasuk yang tujuh. Pertama, air hujan. Nah, kita ni kambali mulai dasar ya kalo. Jadi mun pian bisi anak, apalagi sudah akil balik, umur 14, 15, yang 20-an, bawa aja ya kalo. Nah, kada ngalih pian malajari di rumah. Ni kena bila pian bulik ka rumah ni, lajari pulang ka anak ya kalo. Wajib ya anak tahu. Banyu hujan. Sakali dilihati yang gugur batu, kada lain ya kalo. Ni air, air hujan, lain batu hujan. Nah, pertama air hujan. Yang kedua air laut. Nya ada urang batakun, bulih kah banyu laut baudu jar. Ni bulih nah. Air laut baudu, biar masin kada papa. Air laut bulih baudu. Yang ketiga air sungai, maginnya ai bulih air sungai. Yang keempat air telaga. Air telaga ni di pahumaan-pahumaan ada banyu telaga ngarannya. Tahu lah pian pahumaan? Urang pahuluan tahu ai pahumaan ya kalo. Nah. Nomor lima, air pancur, seperti air terjun, air-air yang, air pancur ini maksudnya mata air yang keluar dari tanah, nah, tapi tinggi-tinggi anunya memancar tuh, seperti air terjun misalnya. Nah, itu air pancur. Yang keenam, air beku. Tulisi di bawah, banyu is, air salju. Di daerah Kutub Utara tuh nah, bila baudu pakai banyu is, banyu yang is tuh boleh. Sabab maka banyunya baku aja, boleh aja. Handak baudu ka Indonesia, kada kawa ya kalo. Kajauhan, urang Kutub Utara tuh bila baudu ka Indonesia, yang ada aja digunakan. Nah, yang kedelapan, air embun. Air embun ini, mun pian di belakang rumah banyak pepohonan, arinya dingin banar biasanya ya kalo di hutan-hutan tuh. Ada di sela-sela daun tuh keluar banyu rajin. Nah, itu banyu ambun ngarannya. Kumpulakan sampai sabutul ini, sehari semalaman tuh pian tentang mengumpulakan kawa baudu. Nah, urang bahari kumpulakan tuh diandak ini aja nanya tuh, ditinggalakan. Di situ andak tinggalakan tuyuk, saimbir, kaya anu gatah jua tuh. Bawa baudu, banyu ambun boleh. Cuma tuh kada tapakai pang nintu ya kalo. Babunyi tadi. Nah, ingat situ aja dulu lah, kena kita ulang bahasa nah. Kita baca Ratibul Atas dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى